Phan thonwi bwskang 2023 chongbari o kwplai khlainani changori borok khajak 24 Ramchandraghat Assembly achukthaini Tipra Mothani lukurok. Baijalbari Mothani party tangnokni koktwma thumnairokni panda ringwi saklaimung rikha YTF, TWF, Tipra Motha Ramchandraghat achukthaini adongrok. Bubagra bai ringjak thansani choba One Last Fight tiyar wnglaijak 24 Ramchandraghat Assembly achukthaini Mothani adongrok saklaimung rikha. Tamni hinba tini chini RC Ghat YTF Block Committee wngwi ba chini Tipra Mothani wngwi chwng chini media ni bwskang ma phaikha, karon mono chini bwskangni je 2023 je One Last Fight Bubagrani je One Last Fight no chwng je 2023 ni je One Last Fight chini RC Ghat YTF Block Committee chwng jottono tiyar, chwng jottono ekdom ready tongo chini Bubagrano logi riwi chwng je One Last Fight no jidirna bagwi. Karon khe chini je Honorable EM, chini borom gwnang EM Sohil Debbarma ni je twidulmung bai, je bini naikolmung bai, chwng chini Ramchandraghat specially kwrwng kwrwng jaga o development wng tongo, mane unnoyon wng tongo, unnoti wng tongo, kwrwng kwrwng jaga o tei chini je One Last Fight no naharnai chwng omo hai chini je YTF Block Committee rok chwng kaham khlai samung khailai tongo, chwng ready tongo. Tamni hwnkha khe je chini One Last Fight chini Bubagra no chwng logi riwi 2023 o chini sara Tripura o kwplai wngnani bagwi. Karon mono chini je Honorable EM Sohil Debbarma ni no je boni je samung, bini je karjokorom ba bini je saktarmung bai no chwng motamoti chwng nukjago chini o Ramchandraghat bini constituency o kwbangma kwrwng kwrwng jaga o chini party office bo tangjak, kwbangma jaga no kaisa kore chwng party office bo tanglaikha je chini je One Last Fight, je chini je 2023 ni je One Last Fight Bubagra ni je One Last Fight no naharwi no tamni hinkhai chwng omono chini je sara Ramchandraghat, sara Tripura, sara Ramchandraghat chini TWF bo chini kwbangma TWF bo tongo chini, oro tongo TWF ni member, chini district member Sutopa Debbarma, tei oro tongo chini chairman je Smita Debbarma, tei kwbangma chini oro TWF ni adong song tongo joto phai manjaya phano. Tamni hwnkhe chwng je chini Bubagra no logi rinani bagwi chwng mono chini je Ramchandraghat ni je joto TWF, YTF chwng Bubagra no logi riwi chwng 2023 ni je Bidhan Sabha no kwplai kwbangma vote bai kwplai khai chwng phunuk lainai. Tei bwskango chwng bike rally bo khainani thangwi tongo. Tamni hwnkhe je bwskango chwng declare ma logi logi no chwng bike rally khlainai. Tei door to door je chini je borom gwnang EM Sir Sohil Debbarma je door to door emon khe bo kosto khlai je samung khlai tongo. Door to door chini Ramchandraghat bising para para thangwi nogo nogo nokbrum nokbrum thangwi chini je Greater Tipraland ni je kok pirmungno pirwi je Bubagra bai dagijak chini je nogo nogo chini kwrwng kwrwng jaga o je sogwiya je Bubagra ni je kok sogwiya jaga o kwrwng kwrwng jaga o chwng dal bidal para para o thangwi chini borom gwnang EM Sir Sohil bai thanglai tongo chini YTF Block Committee, Tipra Motha ni Block Committee, TW Block Committee chini Ramchandraghat ni. Tamni hwnkhe chwng mono chini naharmung chini Greater Tipraland no chwng belai kheno Bubagra no logi riwi chini je Greater Tipraland no chwng kwplai wngwi chini Greater Tipraland no tubui phainai. Tei nwng je sangbadik pokhe je kok swngna muchung swngwi mano. Norok to tak saka door to door khlaikha, khlai bo tongo hinwi nai. Door to door khlai phuru nai, bwmtwi rok, mane khwnawi phai nong, mane public rokni reaction bwtwi rok mamo door to door khai phuru? Public ni reaction ebo kaham, 100% chwngno support, 100% chini EM no chwng je EM door to door thang tongphuru, and 100% sao chini je Ramchandraghat, specially Ramchandraghat ba chwng saimano tamni hwnkhe chwng para para chwng Ramchandraghat khai tongba. Chwng saimano je chini Ramchandraghat ni Tiprasa rok jotono chini Bubagra ni logi, chini Honorable EM ni logi, omo hai khe je bwskang ni je naharmung choba 2023 no logi rinai hin borok ni khuk baithang bai saklai rijak. Bwswk vote margin rogo norok o 24 Ramchandraghat o jidiwano hinwi kha khai? Chini oro to prai kunuba 42,000 ni upor something. Tak to kisa misa wngwi to 42,000 something. Oro bisingo chwng asa kho prai 35,000 to 30 de bad baki to abo to adik sedik na khe 35,000 and above chwng chini Tipra Motha tubui phainai, chini vote Tipra Motha oro vote tubui phainai, kwplai wngnai 35,000 margin twi. Norok to sal phungai kheno thansa ni kokno pirlaiwi tongo. Hwnkhe baksa bo tabuk bo thansa ni mari o phaiya, borokno nwng nini wngwi tei nongni RC Ghat tei Motha ni wngwi tamo kok kwcharnai? Abono chwng kok kwcharmo tamni hwnkhe mono, chini mono je One Last Fight je Greater Tipraland sara chwng solution nukjakya. Abono je chwng je bujiya rokno chwng ma bujirinai, chwngbo to chaitogwi tongo je mono je one last fight je chini Greater Tipraland jodi manya hwnkhe chini Tiprasarokni kuno solution manya. Aboni bagwi je chini soyung bubagra baithang, sak baithang bo bachagwi je Tiprasarokno hamrwna bagwi, je Tiprasarokno naina bagwi, naikolna bagwi bo soyung baithang ma bachakha. Tamni hwnkhe Greater Tipraland sara chwng kaisa solution nukjakya chini.